זענען אנגעקומען אין בן גוריון פליפעלד. דאס איז אונזער ערשטע טריט אויף דער ערד פון ארץ ישראל, און אונזערע ערשטע ווערטער דא זענען אויף אידיש. טאקע אזוי ווי דער פארווערטס האט במשך פון עטליכע חדשים געמאלדן, האט די אינטערנאציאנאלע קאנפערענץ אין ירושלים געווידמעט דער היסטארישער טשערנאוויצער שפראך קאנפערענץ, זיך אנגעהויבן צו דער צייט דעם זיבעטן דעצעמבער און איז אנגעגאנגען גאנצע פיר טעג. די קאנפערענץ איז געווען אנגעזעטיגט מיט אינטערעסאנטע אויפטריטן פון באקאנטע און ווייניגער באקאנטע רעפערענטן אויף אידיש, העברעאיש און ענגליש, ווי אויך מיט ליטערארישע און פארוויילערישע פראגראמען. מיט איין ווארט, אלץ איז געווען ווי עס קומט געווענטליך פאר אויף אנדערע אקאדעמישע קאנפערענצן, אבער אפשר דאס וויכטיגסטע וואס אזא צונויפקומעניש דערמעגליכט, קומט פאר אויסער דעם אודיטאריום און אויסער די סעסיעס, אין די הינטער-קוליסן. איך מיין די באגעגענישן און שמועסן מיט מענטשן וואס יעדער פון זיי איז שטענדיג פארטון אין זיין ארבעט ביי זיך אינדרהיים, און זעלטן ווען גיט זיך איין מיט זיי צו כאפן א שמועס. צווישן די ערשטע איז אוודאי געווען פראפעסאר יחיאל שיינטוך, וואס האט די גאנצע קאנפערענץ קאשע פארקאכט און צוזאמען מיט זיינע באהעלפער זי געבראכט צום טיש פון די אונטערנעמונגען. איז וויל איך אייך פרעגן קודם כל ווער באטייליגט זיך, פון וואס פאר א לענדער זענען געקומען, וואס פאר א אלגעמיינע טעמעס זענען געווען, און וואס איז די אידעע בכלל פון צונויפרופן אזא קאנפערענץ אין די ראמען פון ירושלים, פון אוניווערסיטעט, און אקאדעמישע ראמען לאמיר זאגן אזוי. גוט, איר האט מיר געפרעגט עפעס א דריי פראגעס אין א ריי, איז די ענטפער אויף דער ערשטער פראגע, עס זענען געקומען, עס זענען דא צוויי גרופעס וואס זענען געקומען פון אויסלאנד, דאס זענען די לעקטארן, און עס זענען דא ספעציעלע טוריסטן וואס האבן געהערט וועגן דעם קאנפערענץ און באשלאסן אז זיי קומען אהער אויף דער קאנפערענץ. די סיבה צוליב וועלכער מיר האבן באשלאסן מאכן די קאנפערענץ, אחוץ דעם ענין פון היסטאריש, די היסטארישע דאטע פון הונדערט יאר, טשערנאוויץ און אזוי ווייטער, איז עכט א, ס'דא אפאר סיבות וואס קומען זיך צונויף. איינע פון זיי איז אז לעבנדיג דא אין לאנד זינט מיין עולה זיין אין 1960, האב איך פון ארגענטין. פון ארגענטין, פון בוענאס איירעס, האב איך אנגעהויבן פארשטיין אז עפעס קומט דא פאר מיט אידיש, איך האב געהערט די גאנצע צייט אז מען רודפ'ט אידיש, אז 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 מען רודפ'ט נישט אידיש, אז ס'איז דא תחיית אידיש, דאס הייסט אידיש לעבט אויף, אהער און אהין, די גאנצע צייט זענען פארשידענע אידעען וועגן דזשיגאן און שומאכער, דעם טעאטער אין די זעכציגער יארן האט זיין געווען דעות אז דאס איז א נידעריגע זאך און ס'איז נישט כדאי צו גיין און אזוי ווייטער, דעמאלט בין איך געווען פארנומען ווי א סטודענט, כ'האב נישט געהאט קיין צייט פאר אזוינע זאכן. אבער איך האב אנגעהויבן זען אז ס'איז דא א איבערבייט אין דעם אין דער באציאונג צו אידיש אין די לעצטע לאמיר זאגן 20 יאר. איך האב פארשטאנען אז דא אין לאנד איז מען אזוי דערווייטערט צוליב דעם וואס במשך כ'ווייס נישט צוויי דריי דורות איז אידיש געווען א גלות שפראך. א מאדנע זאך וואס מען דארף נישט, טערקיש. איז היינט צו טאג אפילו דער וואס וויל, כן, איז ער עם הארץ לגבי אידיש, ער האט נישט אפילו קיין דעם קלענסטן אהנונג, כן, פארוואס אידיש איז וויכטיג, און פארוואס דאס איז וויכטיג פאר דער אידישער אידענטיטעט, פארוואס אידיש צוזאמען מיט העברעאיש איז א צוויי-שפראכיגע קולטור, און מען קען נישט צעטיילן צווישן זיי, ווייל דער סטערעאטיפ פון אידיש דא אין לאנד איז אזא אז זיי האבן אפילו נישט קיין אהנונג אז עס קען זיין א אוניווערסיטעט וואס לערנט שוין אידיש 59 יאר און אז ס'איז דא בכלל מער ווי וויצן. און די תשובה איז אז די קאנפערענץ, איך האב פארשטאנען אז די וויכטיגקייט פון דער קאנפערענץ איז צו ווייזן דער גאנצער וועלט און אויך דער אידישער באפעלקערונג דא אין לאנד, דער ישראל'דיגער באפעלקערונג, וואס איז פאראן אויף אידיש? אלע מיינען אז ס'איז גארנישטא, אז אלץ איז אפגעשטארבן. און אזא קאנפערענץ, מיר מיר רעדן נישט אז מ'דארף יא רודפ'ן, נישט רודפ'ן, וואס איז פאראן? זיי האבן נישט קיין אנונג. אין משך פון אונזערן שמועס האט פראפעסאר שיינטאל דערציילט אז פינאנציעל צו שטיצן די קאנפערענץ האבן זיך אפגעזאגט צוליב פארשידענע סיבות סיי דער סוכנות סיי דער יד ושם. דערנאך האבן מיר זיך געווענדעט צו יד ושם, און יד ושם האט אונז געענטפערט אז זיי האבן נישט קיין פאנדן פאר אזא זאך. איך געדענק ווען איך האב געמאכט די אויסשטעלונג וועגן אידישער שעפערישקייט אין געטאס און לאגערן פאר יד ושם אין 1979, איז געווען א וויכוח, א וויכוח וויפיל עקספאנאטן וועלן מיר שטעלן אויף יעדן פלאקאט. כן, דאס איז געווען פון אלומיניום, ס'איז א וואנדערנדיגע אויסשטעלונג, לאמיר זאגן א מעטער אויף 66 מיט צוויי לעכעלעך, מען קען דאס אויפהענגען אויף דער וואנט אויף א לייסט. איז געווען א וויכוח אין יד ושם וויפיל עקספאנאטן. איך האב געזאגט אז אזוי ווי אידישע שעפערישקייט, אויב ס'איז טאקע געווען אין געטאס און לאגערן, דארף מען שטעלן וואס מער עקספאנאטן אויף יעדן פלאקאט. האט מען מיר געזאגט, ניין, מיר דארפן נאר איין עקספאנאט און דאס וועט סימבאליזירן, און אזוי ווייטער. ס'זענען געווען אזוינע מאדנע וויכוחים. איך געדענק אז אברהם סוצקעווער האט אנהייב זיבעציגער יארן ווען איך בין געקומען צו אים כדי שרייבן מיין דאקטאראט, און איך האב אים אריינגענומען אין דאקטאראט, האט ער געזאגט מיט אט די ווערטער און איך ציטיר אים, יד ושם, דאס איז די שואה נאך דער שואה. און פארוואס דערמאן איך דאס? ווייל אין יד ושם, די אלטע די אלטע אויסשטעלונג וואס איז געווען איידער מ'האט באנייט, איז נישט געווען קיין שום ערקלערונג אויף אידיש. און ווען איך האב געמאכט די אויסשטעלונג האב איך געפרעגט וואס וואס טוט זיך דא? און איך האב געוואלט ס'זאלן זיין ערקלערונגען אויף אידיש אויך אויף דער אויסשטעלונג אויף דער וואנדערנדיגער, האט מען מיר געזאגט מיר ארבעטן נאר פארן נייעם פארן יונגן דור, מיר דארפן נישט קיין אידיש. דאס הייסט אז מען א אידיש טיר דארף לעבן לאנג און האבן אסאך כח כדי צו דערלעבן אם ירצה השם צו צו א באציאונג ווי מען באציט זיך צו צו לייטן. ס'וועט נעמען נאך 50 יאר. איז לאמיר האפן אז צו די 150 יאר פון פון דער טשערנאוויצער קאנפערענץ וועט זיין א נארמאלע באציאונג אויכעט אין דער ישראל פרעסע. און נאכאמאל א גרויסן דאנק אייך סיי פאר דעם שמועס און סיי פאר דעם וואס איר האט געטאן אלץ און וואס ס'איז ממשיך די קאנפערענץ.